Sobrat, sobrat. Ahí tinc la ensenyat a medir-ho tant. Quan va tan fort, a vegades caig. Va, tira-li. Fíjate, quedas un montón de que no jugaba ayer. Y es que no, si no entrenes, no pasa nada. Ha fugit. Sí. Tira-li. Se caga més coses, cuidado. Haz pendiente a YouTube, a ver si algú m'ho compra, pues comprar. Esta li ve un pedeu llarguet, crec ja. Va, a veure si pot.